Nabi itu tidak punya nafsu, semua yang dikatakan dari wahyu. Nabi ngelola perempuan masih ngedikan saya ditakdir dicintakan sama perempuan. Coba perempuan kena sentuhan Nabi itu jadi apa? Coba jadi solihah, jadi muslimah, jadi dokumenter hadis. Nabi itu mencintai Aisyah, anak kecil. Corotannya saya kena ham, kena semprinya Kak Seto. Nabi enggak saya puji. Nabi mendesain Aisyah karena cerdas. Coba sekarang semua utang jasa sama siapa coba? Aisyah, coba kalau Nabi tidak nikahi Aisyah, siapa yang mendokumentasi hadis tentang perempuan? Terus kau apa ngias no Nabi cacilik, niru Nabi Aisyah, cacilik setruk itu yo. Bocah kok ngono. Faham itu maksud? Kamu boleh berdalih, aku ngapain cacilik niru Nabi zaman nikahi Aisyah, oke mungkin secara halal nggak masalah, secara halal dinikahi orang demenan. Tapi nak muni seneng Nabi niru Nabi, coba. Hikmahnya Nabi dapat Aisyah, berapa riwayat kita dapatkan dari Sayyidah Aisyah? Karena memang Nabi mau nikahi Aisyah itu Jibril datang membawa satu kacu yuk, apa cara begini? Sapu tangan itu mati itu buka, wah saat dibuka isinya itu Aisyah. Jadi zaujatuki, ini perempuan istri kamu kata Allah. Terus kata anak Nabi, kalau Allah yang menghendaki pasti itu terjadi. Hasil ya ditakdir Aisyah itu jadi istrinya Nabi. Dan kita terima kasih sekali sama Ummul Mukminin Sayyidah siapa? Aisyah. Misalnya begini, jumlah air yang kita pakai mandi berapa? Jumlah mustakmal itu kayak apa? Makanya sehingga ahli hadis itu debat dengan fikih. Rata-rata kita mengikuti ahli hadis karena mustakmal di fikih terlalu ekstrim ya misbah. Misalnya mustakmal di fikih, Ki Misbah wudu misalnya, dengerin ya, Ki Misbah wudu. Cipratan dari wajahnya Ki Misbah kena tangan yang sudah wis tak gunawuk banyu. Kok cipratannya banyak, ini kudiro mukholifan karena mustakmal. Sehingga ini harus dibuang karena apa? Kena mustakmal. Yang kalau banyak dikira-kirakan sudah apa? Tagoyur. Tapi kata Aisyah, zaman ada orang yang seperti itu berpendapat, kata Aisyah, kata siapa itu tidak apa-apa. Kita mandi dengan Nabi, wanah junubun, kita dua-duanya junub. Ya tanah wabu ahaduna, tangan kita saling bergantian dengan Nabi di wadah yang satu. Dan itu semua orang pasti yakin, tak kotornya air mustakmal pasti jatuh lagi ke wadah tadi. Apa ke wadah tadi? Ya sudah, akhirnya kita tahu caranya mandi junub. Terus ada Maimunah itu garwane Nabi tapi ya serodok sepuh. Oh, sahabat yang kita ngene Mas Abu. Ya Ummul Mukminin. Kalau nunggu di bojo ayu, ini nanggung bojo itu batal poso tau. Jadi gitu, remok Jari udah gitu lucu. Coba kok aku, Fari Nabi aku pas poso atau kamu, tak kok Aisyah. Berdosa potensi diambung pas poso Aisyah berdoayu. Gak ini cerita. Mau Maimunah bahasa pokoknya yang jenis gak diambung. Walhasil jika cerita ya akhirnya tak kok Sayyidah Aisyah ya Ummul Mukminin innahu la yastakhiyunal haq. Allah itu kan tidak malu mendikan barang apa? Hak. Apa orang ngambung istrinya itu membatalkan puasa? Ya tapi qobalani Rasulullah bahwa soem biasa Nabi waktu soem ngambung-ngambung tapi Nabi ya tetap itu artinya kan coba kalau nggak ada Aisyah ya beta kok sopo. Berapa ilmu yang kita dapatkan hanya, saya ulang lagi, hanya jalur. Kadang istri Nabi yang lainnya tidak tahu. Termasuk sholat. Aisyah itu detail kalau ngendikan. Kuntu ufarriku mani yamin saudi Rasulillah wa shallafihi. Nabi itu kalau habis junub terus ada mani yang tercecer di sarungnya, itu nggak perlu dibasuh, cukup ufar itu tak keroh. Terus Nabi sholat dengan baju itu, sehingga terjadilah istilahnya Imam Syafi'i al-mani apa? Tohir. Itu semua riwayat dari siapa? Aisyah. Jadi Aisyah itu punya sisi yang nanti jadi hukum itu dia meriwayatkan, dia hanya tertariknya itu riwayat yang jadi hukum. Itu hebatnya Sayyidah Aisyah. Dia memang orang pinter. Kadang kan ono masa bojo ora bakat pinter. Dan misalnya bojone sing kene kabeh, iwan wis ora bakat pinter. Nggih atau sing lanang iku empuk ora tau di duwe pokoknya riwayat itu seputar duwe. Jadi mbok bojoku iku boleh Nabi, aku nganti saiki ora tau jenenge duwe marah terus. Gak tau riwayat tahajud kek tak ora ae gak gelem. Bojo kok elek. Mulan aku gare bojo zaman akhir ucek ya Allah. Menang bojone urusan situ.
Bojomu ngono Gus. Aja rasane ngarepe ngake haram. Jadi bandingkan dengan Aisyah. Bojomu kan riwayate ngono. Aku tahu seneng wis pindah Gus, 2 tahun seneng untuk warisan badan iku melarat malah. Aku bolak-balik suwan wong wedok. Cerita bojone mesti gak jauh-jauh dari bab duit. Cuma kadang di bahasa halus meni rezeki, tapi maksudnya yo meni rezeki wis bahasa kamuflase nih artinya. Nah Aisyah boten nggih Fat. Aisyah itu ditanya, nak poso sunat itu oleh batal atau ora? Sehingga tabiin kayak Masruq kayak siapa itu, kalau sama Aisyah hormatnya yang tanya ya lanang kadang jenenge Masruq. Rasulullah itu kalau puasa sunat gimana? Jadi Aisyah, ya Rasulullah pernah ngendikan gini, siamul mutatawe amiru nafsi. Ya orang puasa sunat itu terserah dia, kalau baik ya diteruskan, kalau enggak ya enggak. Apa namanya puasa sunat. Terus takok sing sahabat tabiin tadi, mosok ngoten ya umal mukminin iya. Nabi ku tahu, esuk-esuk takok aku. Ya Aisyah ain dagi seun, kowe duwe sarapan sak cara Jawa. Mboten. Terus Nabi enteng saja idzan asumu kalau gitu ya saya puasa. Sehingga ini menjadi mazhab bagi Imam Syafi'i yang wajib tapi itu niat itu puasa fardu. Tapi kalau puasa sunat, kamu tidak wajib nginepno niat asal urung sarapan loh. Jadi misalnya gini, jam 8 siang kamu terbersit puasa boleh asal bar subuh urung sarapan urung ngopi, bar ngopi ora oleh. Itu kita tahu itu bahwa puasa sunat tidak harus apa nginepkan dari siapa coba? Aisyah. Terus kalau yang membatalkan ya ummul mukminin dalilnya apa? Waliane yo tahu, Nabi ku niat poso. Bareng ngono ana seorang Ansor menghadiahkan saya bubur sarit. Terus menikot gini ini. Maksudnya wis ndi tak pangani. Intinya terus membatalkan puasa. Jadi aku roh Nabi poso sido ya tak bolak-balik. Ras sido ya tahu bolak-balik. Terus lama ngarang nak poso sunat oleh terus oleh ras itu. Dari siapa coba? Dari Aisyah. Iku bojo tenan kamu dunya akhir. Lah senenge Nabi nang wedok kaya ngono iku. Terus kowe maca hadis iki Nabi yo seneng. Bocah kok gobloke ngono. Iku masalah iku beda. Paham ya? Kulo nu termasuk dua pikir rodok bejo. Kulo nu sering ngerti sewani tiyang kok takok ngene ya rodok kurang ajar ning takok rodok kanca kulo dadi wani kurang ajar kulo. Gus kok saged iki bojone jenengan ngaji mbek jenengan nggih mbek jenengan hormat. Lah bojo ora bojo yo mriko. Dene iku wis pengalaman, kiai diwae iku mesti dadi goblok mergo bojone. Kulo Abe Pak Hasim Muzadi di antara pidato sing kulo kenang mesti tok. Dosa terbanyak itu perempuan. Berapa kiai alim menjadi bodoh gara-gara perempuan? Gara-gara bojone. Bedene de kanca kiai sama maca Fathul Wahab, maca Fathul Muin gara-gara dikeranyam bojone cita-cita mergawi. Akhirnya jadi wong goblok nganti mati. Mergo bermulang takut ndak. Kowe nak mulang terus warat. Terus suwen dikono-ono iku terus akhirnya gak mulang. Lho kiai alim sing goblok bojone wae lho. Akeh mboten. Hafiz sing nalanya mergo bojone ya akeh. Kulo di kanca hafiz sing nalanya tak takok lho kulo ager terus. Apa nak terus anak warat. Wah, kulo syukur bojoku ora jenis sing iki. Cara jenis ngono ya tak kobal apa ngene. Jadi cara Mbak Asim Muzadi dosa terbesar perempuan gobloknya bojone. Termasuk wong alim-alim. Udah goblok jadi goblok. Nah bisa dong. Kulo punya cerita lebih ekstrim dibanding itu. Tapi kiai ini lulus. Ada yang lulus, ada yang enggak. Kebetulan yang saya kenali itu yang lulus. Ada kiai alim bisa baca Ihya, bisa baca beberapa kitab. Lulus kifat. Jadi tahu santri ini mau 20 atau 30 akhirnya lulus. Itu pernah tengah-tengah ngaji di depan santri. Cara aku ngaji di depan Mustafa nih, di depan orang jenggotan yang Mustafa. Jenggotan khusyuk maksudnya. Khusyuk lah masih Mas termasuk. Ibu anak sing cilik, umur 30 kan, jebrek nang ngarepe meja. Ngaji terus. Orang umumnya nak ngamuk kan ngenteni ning omah iki. Iku boten diparani ning. Ning musola yang diparani. Umumnya bojo karo nak ngamuk kan ngenteni. Iku ora
parah nih, anak tibrek noning. Piye? Wani bojomu sing saiki wis apik. Wis maju lah. Oh, bojomu ngeri tenan. Mulane kula niku syukur ora pegatan. Wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampean ra roh, pokoke saiki sementing ora. Mbok sampean nek kare pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawa. Niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawa darane Sibawa iku mergo mambune kaya apel. Wanteng suwe. Wis ora ambune kaya apel, Mas. Aku Imam Sibawa ora kaya ambune kaya apel. Kabeh wedok-wedok jenenge Imam sinten. Wanteng tak jek enom. Pas dene alim pas umur-umur produktif sekitar 36 32. Alim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli ya menulis. Kitab iki dipindah kitab nulis. Nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab, baru bahasa Indonesia kayak Injil. Bahasa Indonesia muni Alkitab. Bahasa Indonesia itu muni Alkitab kok. Injil lah sebenarnya maksudnya. Mari dene ra wong Indonesia. Kitabe ora ono jenenge ya. Alkitab, baru bahasa Indonesia itu. Singkat cerita itu, bojone wis marek-mareki wis beda tetep ngono. Wayu udah bojone, wayu mos ora terus elek yo ora. Saya lek mendulang tembe terus apa elek. Terus bojone mikir, aku nganti dibaro mergo barang iku kitab iki. Suatu saat paginya musuh iku kertas entek nggo ngarang moro pasar betul ngono. Nah saya kata fotokopi moro pasar ya atuh. Dobong kita, pikirannya yang menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan. Rupa-rupanya wis dinopo. Betul Imam Sibawa kitab kuntis tak opo. Gara-gara kitab itu ora tau ngurusi aku. Dipegat bojone, mangsane ora milih. Imam Sibawa ngaboti kitab megat nopo? Imam Syafi'i gimana? Imam Syafi'i rawani rabi wong gede, rawani rabi ning dari Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Tidak rabi wong ngene iki kena mbok tiru. Ya, tapi ganteng, syaratnya itu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak yang minat. Ganteng mulya imam terkenal. Ngomong ngeten, diumumno. Sapa sing gelem rabi be aku, syaratnya siap ra tak kumpuli. Syarat ya siap ra tak urusi. Wong aku sibuk mulai. Terus syarat ketiga kegiatannya gak ada jajan, aku mulang santri. Jadi syaratnya itu. Jadi syaratnya itu pinter gawe jajan, sing pas aku mulang. Karena orang ngaji, tapi udah 3 jajan. Senangnya jajan halawiyah. Halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa itu, ya min ahlil khairi wassalah, siap dinikahi beliau tanpa syarat apa. Ya itu nanti sepuh tiap ono santri teko ya mau. Dungi, pokoknya itu gawe jajan ini layani gawe jajan. Terus diulang ngaji, semua nonton nanti kapundhut. Jadi buatan. Jadi wong dhisik saking senenge ilmu bojo iku digolekno kriteria sing nopang. Ilmu saiki ora. Mulane tetap kebal wong bina bentuk kebal ya garing. Ulun susah. Susah. Wah, wong alim tuntas, yakin gara-gara sitok tuntas pur. Akeh gak kancane sampean zaman mondok iso maca muin. Misale ning dunia hafid sing rodok lanya, akeh. Ilang gara-gara apa? Oh ilang, Bos. Oh ilang. Jajal lah wis sing latihan omah-omah. Latihan omah ada istiqomah nggih pengajian apa ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya, wong alim apike iku untuk neng sing anake kiai sing wis tradisi berjuang, itu relatif gampang. Tukarannya terkendali. Misalnya, tapi tidak harus ning gede loh. Pokoknya ya, sing tradisi berjuang lah. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo berjuang.